wa mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki, nĩwavũthĩĩsya amwe ma ateti vaa nthĩ ya Kenya iwetaa ta meũtũmĩa ndeto nthũku na itaĩlĩte ĩvindanĩ ya mĩkutano ya kĩũteti. Na ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũete mũaanĩko kũla kwĩ ene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ kala ivikĩte ũthaithinĩ na kyathĩ kya ũtanĩa myaka 36 kya kanisa wa ACK Diocese ya Embu, Kindiki nĩwaweta kana ũnyuvani wũkĩte ateti onthe ala makethĩwa mayĩtye ivĩla sya ũtongoi makavĩtw'a nĩ wĩa woo ũla mathũkũmĩte na maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ, vala wamenda ene nthĩ kũĩkĩĩthya mũuo na maikatate kũaanw'a nĩ mũndũ o na ũmwe na siasa nthũku. Karo Mũnyoki na maũvoo. Mũnini ũũ wa mũsumbĩ nĩwavũthĩsye amwe ma ateti vaa nthĩ ya Kenya, aiweta ta methĩĩtwe me na mĩng'athĩlĩlyo mingĩ na kwenda kũtũmĩa ndeto site na ndaĩa mĩkutanonĩ ya kĩũteti, vala wamakũlya ene nthĩ, na mũno mũno kuma ĩlembetanĩ ya Mount Kenya, mekatate kwĩtĩkĩla kũaanw'a nĩ amwe ma ateti na siasa nthũku. Bana leta usumbufu, bana piga kelele sana, bana tenganisha wananchi. Mambo ya kura kidogo kidogo hapa, sijui wananchi wanasema chagua huyu, chagua huyu. It's okay, that's democracy. Na kuna watu naona wanaongea wako na kiburi, inatoka hapa inafika sijui mpaka Indian Ocean. Kiburi inatoka hapa inaenda Atlantic Ocean. Hii dunia haina mwenyewe, mwenyewe ni Mwenyezi Mungu. Relax, relax. O vamwe na ũu, Kindiki nĩwaweta kana ene nthĩ nĩmo makamũa mũtongoi ũla mekwenda ĩvindanĩ ya ũsakũani wa mwaka wũkĩte wa 2027, kwĩanana na kĩla mũteti ũkethĩwa ekĩte kya maendeeo kũla kwĩ ene nthĩ, yu aimenda mendee na kũĩkĩĩthya mũuo o na ĩtina wa ũsakũani ũsu. And I want to assure you, ile itaokoa rais, ile itaokoa deputy rais, ile itaokoa governor, wabunge na viongozi wote ni ile kazi wamefanyia wananchi, sio ile kelele wamepigia wananchi. O kavindanĩ kau, Kindiki nĩwakũlya ene nthĩ mende nthĩ ya Kenya nĩkwĩthĩwa nĩvo mũsyĩ, na mekatate kwĩthĩwa na kĩmena kana kĩvũthya nũndũ wa maũndũ manini ala meũkũsĩĩwa kana ndeto ila siũneenwa nĩ amwe ma ateti. O yĩngĩ, aimenda ateti ala makasindwa ũnyuvaninĩ wũkĩte meĩtĩkĩla maũsũngĩo ma ũnyuvani ũsu vate kwananga mũuo kana kũlua nduuthĩ. Baada ya mashindano ya uongozi, bado sisi ni nchi moja, sisi ni ndugu moja, we are brothers and sisters, members of our nation Kenya, and we should stand together and not be divided. For us as the people of Kenya, we don't have another home. This is the only home we have. So, Bishop, you are helping us to know that this is our country, we must protect it, we must make sure it is safe. And whenever we have issues and we are talking to each other, let's be moderate because there is tomorrow. Let us not damage relationships that have been built for centuries just because of small issues here and there. Ni kweli, si kweli? Ni kweli, si kweli? So let us treasure our homeland. Let us love our country, and let us say there are things we cannot do, not because of anything else, not because we fear, but because we love our homeland and we want our country to be safe. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Karo wa Mũnyoki.